con sus polainas cobrizas y desnudez de bochorno. En la talega semillas de niebla y de llovizna, se asienta el dorado otoño en la eterna aldea perdida. Eterna, así la soñó el literato, así la sueñan mis ojos al avistarla desde el altozano. Así las migratorias ánades que anidan en los pantanos de Río Seco y de Tanes. Así las truchas plateadas que frecuentan el río Alba. El otoño arribó a mi tierra, aunque mucho más que otoño, para ti, para mí, para ambos, y para el amor que se despereza de un letargo de 100 años, será ambarina primavera. Lo será para las hojas que del árbol se desprenden y, si bien efímera la dicha, gozándose en su albedrío, pretenden alcanzar el cielo. Para la xiana hechicera que a poco que te descuides te hipnotiza para siempre. Para el anodino poeta que, aspirando a ser célebre, se afana en pulir sus versos y hasta las pestañas quema. Autunno, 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 otoño. ¿Qué importa cómo te digan? Lo que en verdad interesa es que, a semejanza del oro, eres precioso en esencia.